thiab ua cas phauj yom? Kuv niam tij. Niam tij yom. Peb kuj, kuv niam hu koj tus, koj txiv hu cas na? Tub los? Tub xwb. Yog Tub no wb yog, kuv yog niam ntxawm. Koj txiv yog tij laug. Hais tiag tiag ces yog niam ntxawm lawm, tiam sis ua li tij cab hais os, muab hu tij los tau mas. Hu niam li tau, tij los yeej tau. Yeej hu niam ntxawm ces hnub no ces peb yuav mus lov ntsuag thiab peb ho yuav mus kho nceb tej ua si thiab. Ces nej ho sawv daws caum caum peb mus tsim txoj kev lom zem ua si thiab na. Ces nrog peb mus ke na, peb mus peb ua si hab, ho puas lom zem thiab ho puas laib ntsuag puas laib nceb cas. Tawm plaws ntag na. Tsis tau. Sib tos sib tos na, peb twb tuaj coob coob no ces txawm sib tos me ntsis ces peb mam mus ke, ces thiaj lom zem. Sib tos sib tos me ntsis. Ob no tawm thiab ntsuag na. Tus tod cas es Vij Tas dub nciab tuaj xwb. Vij Tas dub nciab. Yog npaj tij os. Tam sim peb tsis paub tus coj Vij Tas lub yog leej twg li os. Peb tus niam nkauj ntsuab sib xeem tau yog thib kawg. Thib ib tom pob tw na. Lam dag xwb. Dag kom lom zem xwb na. No ces tub puv ho los ho riam ho tsuas toj ib chim thiaj lov tau ntsuag. Ho kom ntshe ib chim wb thiaj tsis laj laj txiav ntsuag. Mus kiag lawm, mus kiag no. Pais kiag na. Peb twb cov mus quas no peb tsis ev dab tsi li los? Saib nceb thiab. Yog muaj ces nqa ib co hnab yas rau peb thiab. Es peb mus ces ib chim peb cov me nyuam tub saib nceb ho nej mam lov ntsuag na. Nej cov niam tsev ces nej lov ntsuag. Ho peb cov txiv neej ces peb mam saib nceb. Tsam pliag peb coj lawv mus xeeb nceb na ho mus pom nceb lawv twb tsis tau rho peb tseem thiaj mus. Peb mam lom zem tshaj pais pem no yom. Tsis tau hnav ib lub khaub hlab lam hnav ib zaug mas. Los lom zem li na. Tsis tau hnav ib lub khaub hlab li. Tuaj txog niam lawm ces lam hnav lub khaub hlab ib zaug mas. Thiaj paub tias niam khaub hlab cas. Haib haib os, hnav lub tsho daj no thiab na. Hnav mas cuag lawv xaws lub tiab poom zoo nkauj haib haib rau. Coj Vij Tas dub ib chim txog tim hav zoov puas pom tau nceb los tim txaus txaus lawm. Pais nws nrog peb mus kiag os. Peb tseem mus qhov no rau puag pem, mus puag pem roob puag pem cov hav zoov dub dub pem na. Kuj pais coob coob no ces Nws kuj los lom zem kawg li thiab os. Teb chaws no nceb lau qaib, nws tuaj ua koog los nws tuaj ib lub ib lub qhov ib lub qhov. Tuaj ua koog no. Teb chaws no twb nceb lau qaib thiaj tuaj heev, pem peb ces tsis pom muaj nceb lau qaib li. Peb tuaj mus. Sab sab na cas tawm tawm xwb. Yuav mus kev tiag tiag, tsis yuav mus cov ntxhab ntxhab thiab mas yuav lom zem. Nram qab no yog kws caws na. Twb me peb tau ke na. Twb puv rho lawm ib lub nceb loj tom no los na. Lawv lub loj kawg li. Loj tiag tiag na, lawv lub loj loj li. Pais na, tuaj txog ntawm kev no twb rho lawm ib lub. Cov qab qab mas cov qhov ua lub kub lub no. Peb muaj muaj hmoo ces peb yos nceb xwb. Hla dej no na, hla dej qhov no tid. Dej kuj loj kawg thiab. Kuv ces tsis hle li. Kuv hla laib kawg. Koj pab tuav lub no, tuav cov lub no. Saib kuv hla dej. Tus me pais. Dej loj tag npaum li no yuav ua cas kuv thiaj hla tau. Me keej keej os, pais laib xas npais. Lawv kuj, kuv yog tus Txias tiag tiag yog. Puag tim. Lub dej loj kawg thiab. Tiam sis ntu no ces nws tag taag ces ib nyuag hla yooj yim zog. Tub me video. Cov niam tsev los yog cov poj niam ces lawv twb hla ua ntej wb lawm. Lawv twb txog sab tim no lawm ces wb mas maj mam lawv qab, tib neeg zoo wb hla lawv qab ces wb mas maj mam lawv qab os. Qhov no pem ces kuj tshuav tsis deb xwb, kuj mus txog chaw lawm. Txog chaw muaj ntsuag thiab muaj nceb na, kuj tshuav tsis deb xwb. Twb lig lig pab ntawd mas pais peb pem pom. Peb tuaj mus lig zog nceb tawm yaj lwj tag os. Nceb tawm yaj ces nws tuaj ntxov ntxov ces ntshe tuaj lig lig ces tsam lwj tag. Ua kiag ntawm teb no, no ces kuj yog tij Kij nkawd cov ntoo yas. Thaj teb no av zoo kawg cov av no. Ntsis qos ntoo. Ntsis qos ntoo no mas hau ntsw ntsev ntsw quav tsov mas qab heev os. Noj tsuag mas thiaj qab. Mus ib leeg mus ib kab seb thiaj li pom nceb. Ua mos tiag tiag yom. Cov no mas qab kua heev. Nqa ces ntim hnab yas. Tso no ces pom ib co nceb tawm yaj me me ho no. Txhob tau qe. Cov no mas qab kua heev na, cov no. Thiab ov mas qab heev li. Tshuav ib co sab tom no. Txhua me phua cia, tsis paub leej twg de los. De lub me nyuam paus ntoo me me no, laib qho me me thiab. Ces mus yos pem no seb ho puas muaj nceb hluas qaib na. Pem no ces pom nceb tawm yaj, tseem tsis tau pom nceb hluas qaib li. Ob peb leeg ces nyias yos nyias li na, sib tw yos tom tej li. Laib npaum cas lawm? Laib qho me me yom. Hau ces twb tso. Hais tias ib co nceb los qaib tuaj ntau pem no thiab no. Ib co tuaj no. Tuaj ntau tag zog li. Pom ib koog kiag na. Pom ob lub nram no laus laus os. Ib koog. Ntau kawg. Cov tom no mos mos. Cov no ces laus laus yuav tsis de yom. Ob lub dawb. Nceb ces yog no ne. Kwv nplooj thiab. Laug laug os. Tag kis tas li zaum no. Tshav tshav ntuj li lawm. Pais yos ntsis na, yos ntsis seb puas muaj ntsis los. No ces kuv los nce kab toj no, nce toj tiag tiag li thiab na. Cov no rau puag pem no lawm. Nce toj kawg thiab. Nyob toj siab ces ib txwm mus zov nce toj puag hauv tuaj tias. Twb muaj pas dej no yog no. Nce hauv tuaj ces tib co hwm si lawm na zaum no. Zaum no ces rov qab pom ib co no, ib koog zoo nkauj ntau kawg. Maj mam rho. Ib lub ntawm no. Nti tsob nrog. Loj zog no ces. Ua no los peb yeej yuav pom koj na. Koj tsis tas nkaus nkaus na, peb yeej yuav pom koj na. Sib tw yos xwb, yog no pem. Ua tiag ua, kuv los nqhis kawg li thiab. Peb tsis nco qab ntim dej yom. Rov qab pom ib koog no, tib cov me nyuam hau dub nciab xwb na. Tsis muaj dab chais zoo hlais na yom. Suav kiag suav kiag. Tub me ua lawv ntej niam. Kuv ces ceev li ceev os. Tsaug nag ces tsaug nag los pais ib chim ces lwj tas. Ib lub. Taug kev xwb los twb pom nceb na, ces muaj nceb tag tiag li. Kab no pem los nce kawg thiab na, nce toj tag zog li thiab. Siab dog dig li na. Peb sawv qhov no tid, peb los tim hav xyoob tid, peb qab sawv. Sawv nceb qhov no tid. Hlob mas mam nceb tiag. Ib co nceb zoo nkauj. Mos li mos thiab los cawb li cov kub lub kub lub. Yuav qhov zoo zoo thiab yuav qhov qab qab xwb. Tsis los mus neeb, tsis los mus neeb mus xyoom tsis au li. Koj txiav txiv kiag tsob mej qhaib nyoos. Ntoo yas. Ntse kawg na, puas tab, tub pus hov hov ces ntse tag zog li los. Txiv Kij pom hauv YouTube yog Txiv Kij mob plawv los koj muab Txiv Kij tsob ntoo nram na. Hais tiag, txiav tiag. Hais dag xwb raug ib tiag me ais lawm. Koj tus me tij mas nquag tshaj, tuaj luaj koj thab teb ntoo yas. Yog mus hauv twg a? Rau pem. Xyov qhov no tid seb puas pom nceb. Ces peb ho mus yos nceb. Qhov no tid tsuas ntsis seb ho puas muaj li cas. Ces mus nawb, mus ces. Laib kawg. Tau hla tus dej kab no tid thiab na, kuj tob tsawv thiab os. Tus dej no tsam lawv tua tua nag tshuaj tej. Taw liab thiaj mus yooj yim yam yus rho kiag yus sab. Sab tim no tsis yog nyuam qhuav tua tshuaj tas los thwj teb nyuag du zog ne. Li ntawd na, tsoom phooj ywg txhua txhua tus, zoo siab qhov nej ho los caum kuv tub me los los txog txij no thiab. Ces vam thiab cia siab hais tias peb yuav rov qab sib ntsib sai sai no thiab. Ces peb yuav mus lov ntsuag sab tid na, ces zoo siab hais tias nej caum caum kuv los txog no xwb os, ces peb yuav mus lov ntsuag sab tid txuas ntxiv na, tsoom phooj ywg. Ces koj laib nceb npaum no. Ces zoo siab ntau na, zoo siab ntau, sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os, thiab ua tsaug ntau ntau, nyob zoo rau nej sawv daws.